N'y descendez jamais. Dans Le Petit-Fils de Abby, Fabrice Liégeois. Première partie. Abby, chapitre 16. Je descends les marches 4 à 4 depuis le 3e étage, et je me moque de savoir si mes sauts de chevrette dérangent le silence. Les résidents sont habitués à bien pire. D'en bas, je perçois la mélodie qui inonde la cage d'escalier. Elle provient du phonographe de Madame Jefferson, celui offert par ses enfants pour son anniversaire, comme elle me l'a dit. Dès que Pa rentre de son travail, l'appareil se met en marche, toujours le même morceau, le seul qu'elle possède, et chante le titre phare de Mamie Smith, Harlem Blues, assuré de ne rien entendre. Une fois au rez-de-chaussée, même si je connais par cœur les mots suaves et lancinants, je m'assois à l'écart de la porte de notre voisine. Une halte obligée, une pause salvatrice de quelques minutes. J'aime la musique. Je m'improvise danseuse d'une chorégraphie qui me transporte. Je tourne sur moi-même, les bras écartés. La nuque cassée, je regarde le plafond et je ris. Je fredonne le 2e couplet, mon préféré, celui qui m'enivre. Il y a un changement dans l'océan, un changement dans la profonde mer bleue. Oh, mon bébé, je vais le dire au monde entier, que je ne changerai jamais. Harlem, reprend-elle. Le monde dans lequel je réside n'est plus celui que j'ai connu. Tiraillé par les regrets, il m'arrive d'avoir le blues en pensant à notre ancien chez nous. Je suis si malheureuse. Rien n'a changé. J'aimerais retourner là-bas, me balader comme auparavant dans les marais. Ici, je suis devenue bien plus craintive. Freinant le moindre de mes gestes, le simple fait de les penser m'est interdit par lui, exclusivement. Là, maintenant, qu'ai-je pourtant à redouter? Mon cirque pourrait me coûter très cher s'il m'entendait de là-haut. Serrant la petite bourse noire confiée par ma mère, je me terre dans l'ombre du hall. Sidéré, je tente de maîtriser les saccades paniquées de mon souffle. Je lève la tête vers les étages. Quelqu'un aurait-il pu repérer ma présence? Non, pas lui. Ses éclats de voix résonnent de là-haut. Il hurle sur elle, encore. Taisez-vous, les négresses. La musique me foudroie. Madame Jefferson a remis le disque. La pause a assez duré. Telle une bête traquée, je m'enfuis pour me réfugier au dehors. Même si je suis habillé de guenilles, comme toutes les petites négresses maigrichonnes et niaises de mon quartier, là-bas, je serai en sécurité. Harlem, glisse-t-elle. Le monde dans lequel j'existe s'est métamorphosé. En cette soirée d'hiver, la nuit enlace le quartier assombri. Le froid m'embrasse et me saisit. Du haut du perron, encapuchonné de mon bonnet, je scrute les ténèbres qui m'enveloppent. Tout est silence. Je souris relâché, paisible, tranquille. Un havre de paix s'offre à moi et je serai la première à laisser une empreinte sur cette surface immaculée. Je me délecte de ce spectacle. J'admire cette beauté merveilleuse. Ces alentours qui se sont composés d'une multitude de monticules de neige. Ces derniers flocons glissent dans l'air invisible en tombant. Rien ni personne ne pourrait m'enlever ce bonheur. J'illuminerai cette sérénité de ma présence. Je goûterai à des plaisirs cachés en me propulsant dans tout cet espace de liberté. Je brave seul les éléments sans que l'on me voie, sans que l'on prête attention au délire de ma joie. Ressentir un tel bien-être. Être subjugué par ce paysage dénué de violence. Je ne peux résister à contenir mes larmes. Une telle vague d'émotions que j'exprime de ma petite voix dans les ténèbres par un simple « Je t'aime, New York. Je t'aime. » Harlem, annonce-t-elle. Le monde dans lequel je vis n'est plus le même. Excité, je m'élance. Mes bottines crient sur les cristaux à peine déposés, malléables à souhait. Je ferme les yeux afin de savourer l'impact de mes pas. Je m'agenouille même pour chatouiller ce tapis éphémère de mes mains gantées. Je ne résiste pas à l'envie de ramasser cette poudreuse à pleine poignée. Je la lance en l'air. Elle m'inonde en retour. L'impression de vivre devient irréelle.
une écervelée qui s'oublie l'espace d'un instant. Je ne suis plus rien ni personne, mais une enfant captivée par ce paradis enchanté. Je laisse mes bottines glisser sur le trottoir invisible, comme si je chaussais des patins, à l'image des gamins blancs des beaux quartiers qui profitent de la patinoire de Central Park. Une centaine de pas chassés me séparent de ma destination finale, les seules lumières du quartier, l'enseigne de l'épicerie de Monsieur Jamison, toujours ouverte. Avant, je profiterai de chaque centimètre des dalles de béton que je foulerai. J'apprécierai tout de cette miraculeuse opportunité. Je caresserai le rêve d'être comme eux, comme ces autres enfants, et je capturerai ce souvenir pour l'ancrer à jamais dans mes pensées. Hélas, tout a pris un autre chemin.